этигиз дей. 10 йыл битеген заманда къылмай буса урушугъуз, гьатта урма да ихтияр бар, уругъуз деп айта, тарбияламакъ муратда. Эдеплемек муратда. 15 йылда ва ондан алда мен эсгерген кюйде борчгъа гире, уллу гиши йимик, гьар бир затгъа жаваплылыкъгъа гире Аллагьны алдында, гюнагь язылма башлай. Сонг мыйыкъ бите адамгъа, уьйлене, къыз яш буса эрге бара, улан буса къатын ала. Сонг яшы бола оьзлени, авлетим болду, ата болдум, ана болдум деп сююне. 40 оьмюрюне геле инсан, пайхаммарлыкъ берилеген. Шу мен эсгереген артда оьлюмге етише адам. Яшларыны яхшылыкъларын гёре дегенлей. Гьар оьмюрню бир канзиси боладыр, къардашларым. Биз оьзюбюз багьа бермеге тарыкъбыз, къардашларым. Не канзиде экенмен мен, не канзиде мен шу динни тутдум, Аллагь айтагъан ёлгъа тюшдюм, ораза тутагъанлардан болдум, намаз къылагъанлардан болдум, межитге гелегенлерден болдум деп айт. Шону йимик шу Мугьаммат деп шу хабарда эсгерилеген адам да къантав тургъан адам болуп, оьзю Рамазан ай гелген заман: «Ай Аллагь, Гъафур Рагьим, геч алда этген гюнагьларымдан, къантав тургъанман, намаз къылмагъанман, ораза тутмагъанман, гьали энни сен магъа онгай бердинг, мюгьлет бердинг, заман бердинг, шону булан пайдаланып, Есим Аллагь, мен тавба этдим. Шу Рамазан ай гиргинчеге мен тавба этдим, Аллагьым», — деп, арив опуракълар да гийип, ораза да тутуп, таравигьлагъа да барып, намазын да къылып, шо Аллагьгъа бакъгъан кюйде гечинди деп айта. Шо гечинген заманда ёлдашлары болуп, къурдашлары болуп, алим адамлар болуп, муну женнетлерде гёрдю деп айта. Не себеп учун Аллагьу Таала сени женнетге гийирди деп айтгъан заманда, Аллагьу Таала менден гечди, Аллагь магъа рагьму этди. بحرمة تعظيم رمضان. Рамазан ай, уллу мубарак болгъан, Аллагь берген Рамазан айгъа мен этмек, уллу этип шону гьюрмет этмек себепли, Аллагьу Таала мени гюнагьларымдан гечди деп айта. Гёресиз, къардашлар, не учун берген бу Рамазан айны? Аллагь бизден гечмеге сююп берген. О себепли шу айны ичинде кёп садагъалар да этип, межитлеге де берип, акъча болуп да, садагъа болуп да, оьзюню межитлерин де онгарып, межитлерде чыракъланы, лампочка болуп, о болуп, бу болуп, халилери болуп, халчасы болуп, шу уллу гечелиги хасокъда къатын гишилер, тилевюм сизге, авул межитлер, сиз билесиз, бары да авул межитлерде таравигьлер къылынма тарыкъ. Шонда бир тазалыкъ этип, бир субботник йимик зат этип, тазалыкъ этип, шону пылесос булан, ону булан, муну булан тазалыкъ этип, биз онгарсакъ Аллагь учун деп айтып, Аллагьу Таала бизин онгаражакъ. Ичибизни онгаражакъ, юреклерибизни онгаражакъ, ниятларыбызны онгаражакъ, гечмекге себеп болажакъ. Иншааллагь. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, Аллагь. Бир дагъы керен де билдирип этемен, къардашлар, артда гелгенлеге, 15-инде, 15-инде къабурлагъа зияратгъа чыгъыгъыз, уллуланы уьстюне, оьлюлени уьстюне. Шо гече межитлеге де, авул межитлеге де, уллу межитлеге де жыйылыгъыз. Гьадисибизге гёре биз амал этип, шолай айны къаравуллап токътажакъбыз. Бизге билдирип этсе, ай янгырды деп айтып, гёрдюк, ай янгырды деп билдирип этсе, бизге, сизге билдирип этебиз, тангаласына барыбыз да ораза тутажакъбыз. Шо гечесинде таравигьлер де къылма башлажакъбыз шо жыйылгъан межитлерибизде. Иншааллагь. Гьали буса гелген жаназалар эки гине.